Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yaser, aijja ANR torfóttu 2015 Novembaror 23 tarík cómbaror hóbor, Arkan Today. Ijiptor Al Azhar Universityr professor Doctor Ahmad Umar Hashime Ijiptor eggúa midiyar interviewr mazé hoódde, Bormar mazé Rohingya koumoré ze zulúm gín niki gorér, híin insáne goré dé ham noó buli hoiyaré hoiyé. Aró hoódde, Bormar mazé ze Buddhist gíne niki zulúm gorér, ítarattú akól, demak ar insániyot nái dé híndila hodún manúic. Híbaye human right oré hoódde, Rohingya koumor mamalagán hára hól gorí dibálla buliyaré. Giyói de cúkkurbar din Borma zaga ba zagar mazé 969 gengor fúnguri loi dé ar Ma Ba Tha fúnguri loi Rohingya koumor hélaf hóratal goijjé. Ítara hóratal íbar mazé awaz tulédde, duniyaye hoileyó 1982or kanunoré añára bodoli nofaríyum. Ar Rohingya koum hodin nim Bormar mazé nái. Bormar mazé 135 dhílla koum asé dé, éçe bútore Rohingya koumor nam nái hoiyaré. Ar OIC ziín niki Bormar bútore modot goríbolla saár, hé modot hín nino añáráttu zorurot nái buli hoiyaré ítara awaz tuillé. Hong Kongor mazé The Muslim World League e eggúa konfarens goijjé. Hé konfarens íbar mazé ziín niki manúic ókkol cámil óil, ítara Bormar hókumotoré dorhás gorédde, Bormar mazé ziín niki Rohingya koum asé, ítararé zulúm gorédde hín tíya goráibálla, ar Rohingya koumoré insáni hókuk furafuri dibálla buliyaré. Ar Rohingya koum ziín niki decóttu neli zargói, hítararé rukíbálla, Rohingya koumoré Aikkafor IDP kemot híndila zaga ba zagar mazé IDP kem bañdiyaré raikké dé hínoré IDP kemottú niyalai zar zar zagar mazé zare zare foóñsai dibálla buli hoiyaré dorhás goijjé Bormar hókumotoré. Japanot asé dé Mogor organization zibár nam niki Rakhine Amyotha Inhazu hoiyaré, ze ítara Japanor mazé Rohingya koumor hélaf hóratal goijjé giyói de cúkkurbar din. Hé hóratal íbar mazé ítara Mog 60 zonor uore cámil accíl, ítara awaz tuillé dé Arkanor mazé honó Rohingya koum nái. Ar 1982or kanunoré United Nation e hoileyó añára bodoli nofaríyum. Ar Bormar mazé híndila 135 dhílla koum asé dé, éçe bútore yó Rohingya koumor nam nái hoiyaré Mogor lidar ókkolé héçe awaz tuillé. Giyói de bicíbbar din Saudi Arobor mazé asé dé Rohingya koum beggúnolla eggúa mitin óiye. Mitin íbar babote Sheikh Naim Hussain Arkaniye ki hoitó sár, añára fúni sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bicíbbar 7 tarík Sofar mac 1437. Mokka Córif, Mamlaka Arobiya Saudiyar mazé asé dé Rohingya community 2.5 lak or uore uore musolman ókkol, Rohingya musolman ókkol ziín asé, ítarar hálotoré bodolibálla buli, ítararé hefazot goríbálla, ítarar dase develop goríbálla buli ze mojlis bana giyé, Mojlisul Jaliyal Rohingya buli hoi, Al Arkaniyal Myanmariya, híbar loi coordinate goríye dine. Ar Rohingya ókkolore ekama dedde, zeggúa niki Saudi Arobor sorkaror mazé uggúa komiti bana giyé, Lajna Daima buli hoi, íba loi ar Mojlisul Jaliyar coordinate gorí, bicíbbare uggúa ajib o gorib uggúa dase ijtima ar dase uggúa kaim gora giyé. Íbar moksod óiye dé, Rohingya ókkol ziín niki musolman, Rohingya musolman ókkol ziín e dase iyanor mazé asé, ítararé ekama donor baade Saudi Arobor hókumotor kanunor bútore táki, kanunoré dase ehteram gorí, hókumot loi dase ehteram gorí, ar e dec iyanor muhábbot adde dase, e dec iyanor ikká intima ar wala ar beci muhábbotoré dase dilor mazé rakí keéngorí táa foribó buli hoi, ekkán jinis asé dé iyanoré manúic ókkolore buzáibálla buli. Mokka Córifor dase zibá niki governor ar prince ar dase advisor Khadimul Haramain Sharifain Al Malik Salman bin Abdul Aziz Hafizahullah, íbar dase mustashar ar advisor Sahib Sumul Malik Al Amir Khalid bin Faisal Hafizahullah, tañr dase riayotor mazé eggúa dhoóñr hamla ar campaign gora giyé, ar dase hafla gora giyé. Íbar mazé, zibá lojonar mazé Rohingya ókkolor ekama de zekkán niki de asé, mokor asé, morkoz asé, yíanor de asé, ziba niki rois ar mucérif buli hoó, Doktor Cék Abdullah Ali Garrac, íbaye de asé, kolima di de mazé hotágan hoiyé de, e Rohingya ókkol ziín niki mamlakar hókumotor matahátor mazé amon o amanor sáñte, istikraror sáñte asé, ítarar uore hókumot yíane hondilla gorí muhábbot goré buli hoilé, jinis yíanor de asé íbaye sáf gorí wazeh gorí hoi diyé. Ar fúañti fúañti Mokka Córifor amir, sáheb sumul malaki al amir Khalid al Faisal, íbaye hondilla gorí koum inore muhábbot gorí dine zagar mazé istikrar ar amon o aman di dine raikké de yíanore sáf gorí wazeh gorí hoi diyé. Yar baade asé Mokka Córifor ziba niki pulicor, pulic sentar, pulicor de asé morkozor de asé amid Said al Garni, íbaye de asé hoiyé de ki, e koumor, Rohingya koum ókkolor ziín niki fuain suain asé, Rohingya koum ókkol e zagar mazé asé, ítara mamlakar hókumotor torfóttun ekkán especial de asé ehteram ar especial de asé muhábbotor sáñte hókumot, mamlakar hókumote tarare saá buli hoi, yían boyan goijjé. Tamam cizor mazé, educationor mazé, healthor mazé, securityr mazé, endilla de asé ar e zaga yíanot asé de manúic ókkol ziín oinno oinno de asé, hókumotor department ókkol asé, íin loi coordinate gorí dine e koum inore beci amon o aman istikrar de buli hoi, e pulicor de asé rois ar pulicor de asé dhoóñr íbaye amid íbaye hoiyé. Yar baade asé Islamic religionor de asé ziba niki affairor wazir asé, íba Abdullah al Abduli íbaye ki hoiyé buli hoilé, e decor mazé asé de, e manúic ókkol ziín niki Rohingya koum ókkol asé, yían tarar dec yían, mamlaka yían tarar dec ódde. Ítarattú dec yíanor amonore, istikrarore, securityre, kanunore cúndor gorí mani dine tákon saá buli hoi de asé íbaye yían de asé boyan goijjé. Ar mamlaka Arabia Saudiyar mazé asé de Rohingya ókkolore hefazot goríbar ziba niki Majlisul Jaliya banaiye, íbar secretary general, janab Sheikh Abdullah bin Salama Maruf, íbaye nizor kolima, nizor de asé speechor mazé hotágan hoiyé de, ke mamlaka Arabia Saudiyaye Rohingya koum ziín Bormar manúic asé, ínore nizor Saudi hókumote e decor muwatinor dóilla, e decor de asé Saudi ókkolor dóilla tarar sáñte de asé ki goré, muamala ar de asé ham ókkol goré buli hoi tañí tarif goijjé. Ar Rohingya ókkol ar e decor de asé Saudi ókkolor dormiyanor mazé honó ekkán forok no goré, endilla hoi tañí boyan goijjé. Ar ekkán cúndoijja hotá, ajib o gorib ekkán hotá hoiyé de honnán, ke zendilla gorí niki Rohingya ókkolore hókumote Saudi Arabiya de asé hefazot gorér ar de asé hók goré der, endilla duniyar honó zagar mazé de asé, duniyar honó decor, honó zagar dec ókkole, duniyar honó dec ókkole de Rohingyare endilla ham yían gorér de dahá no za buli tañí boyan goijjé. Fúañti fúañti ziba niki Mokka Córifor de asé pulic sentar asé, e pulic sentar de asé ekkán ajib o gorib de asé ekkán tara tokrir ar de asé report niyaraiyé, e Rohingya koum ókkolor de asé hosuri crimes hondilla gorí homi aiccé buli hoi, ziyán niki de asé result niyalaiyé, ítara hoódde 1430 4, 1430 5, 1430 6, inor mazé ek bosór, ek bosór, ek bosór Rohingya ókkolor de asé crime ókkol homi homi aiccé Mokka Córifor mazé. Lekin e bosór kessú Rohingya ókkolor crime de asé, zettór mazé jorima ókkol dahá zar, yíanolla buli Rohingya báiyain ókkolore de asé ítara hoódde ki, tuáñra abar de asé e koum inore din Islamor mabadir uore, din Islamor ahkamor uore solibálla buli tuáñra de asé fara fara de asé hamla ókkol cúru goró, ar de asé e koum inore de asé tuáñra de asé dilor bútore Allah ar Rosulor muhábbot golai, e decor ehteram, ekram, kanunor bútore táka, ar e decor de asé intima, e decor muhábbot, e decor wali amor ókkolor muhábbotor kolima golai dine, e decor mazé amon o amanor sáñte istikrar sáñte tákibálla buli tuáñra tarare torgib do, ar tarare de asé tuáñra nosihot de asé advice ókkol, ar de asé reform tarare de asé society re gorí aiyé buli hoi, yíanore de asé ezahar goijjé, ar de asé boyan goijjé. Yar baade e ziba niki de asé campaign, ziba niki de asé íba cúru goijjé, 2 mac foijjonto solibo buli, yíanore de asé tara elan goijjé. Acá gorí de báiyain asó de Saudi Arabor mazé Rohingya ókkol asó de tara e dec yíanor muhábbot, ehteram, ekram, e decor kanunor bútore táki, e decor wulatul umur ókkolor muhábbot kolbor mazé rakí, e decor amon o istikrar de asé ehteram gorí, tamam tor hosurottú basi táki dine zindigi gorí buli acá gorí. Wassalamu alaikum. Añára hóbor gín saidde yíanolla beci cúkuriya, ar añára hóbor gín saité mone óile Facebook, YouTube, Twitter, Dailymotion ar Instagramor mazé sai faribá. Añí Muhammad Yasser, Arkan Today. Assalamu alaikum.